Kali ini Mams, aku mau tunjukin isi kulkas aku. Ini aku biasanya isi buat air es. Tuh masih kosong. Terus ini ada risol. Ntar aku buka ya. Tuh belum sempat aku buat Mams. Aku tuh selalu gagal buat buat kulit lumpia gitu, selalu gagal dan buatnya mungkin jadi tapi ketebelan dan itu lama banget, sekitaran 3 jam aku buat cuma 20 risol. Nah buat Mams mungkin bisa komen ya kalau ada tentang gimana cara buatnya yang baik dan benar. Nih sisa daging aku minggu lalu aku belanja baru hari minggu kemarin, dan ini ada model ikan. Buat kalian yang mau aku buatin resepnya boleh nanti kalian tulis aja di kolom komentar. Kemudian ini aku ada daun sop yang udah aku potong-potong. Terus aku beli ayam, ini juga ayam. Kemarin aku beli itu kebanyakan banget, aku belinya sampai 1,5 kilo, nggak tahu soalnya ayamnya aku beli satu gitu. Ini juga ayam isinya. Terus ini ada es krim bisa aku makan. Terus ini ada pete itu awet kayak gini loh, karena susah banget bukanya. Tuh itu diawet kalau dibekuin udah kita rebus. Terus ini aku ada cumi. Terus aku ini ada udang. Ini rencananya aku mau buat kuah model supaya makin enak makannya. Terus ini aku ada daun bawang. Nanti kalau kalian tulis kolom komentar kalau mau aku buat resepnya. Ini ada kaldu daging, ini aku taruh jahe karena kebanyakan di bawah itu, jadi aku taruh jahe di sini. Terus lanjut yang ke bawah ya. Ini aku ada sisa telur. Terus aku di sini masukin blue band. Terus ini aku ada madu. Ini ada buah zuriat. Terus ini ada crackers, ini ada kecapan sama ikan. Nah dan yang ini aku ada jeruk nipis sama jeruk kunci. Ini udah aku tutupin kayak gini supaya awet, katanya sih. Aku lihat juga di YouTube. Enggak sih Mams. Terus aku Mams. Terus ini aku ada bahan kunyit gitu loh, kunyit tuh ya, segala macam. Terus ini aku ada bawang. Terus ini aku ada cabai rawit. Terus ini aku ada wortel. Terus ini aku ada tahu gitu, tahu tuh. Terus ini ada timun, tinggal satu doang. Terus ini aku ini ada tomat. Kelihatan gak sih? Susah banget soalnya bukanya. Udah tuh gitu tomat. Terus ini aku ada cabai kemarin aku beli 1/4. Ini Mams, cabai aku kemarin beli 1/4, harganya cuma 10.000 doang aja. Kemudian ini ada katu. Lalu ini ada sisa camba deh.
tuh saya campur. Oke mams, sekian dulu video kali ini. Bagi kalian yang mau support aku, kalian boleh klik subscribe and comment and share. Thank you mams, see you, bye bye.